Le ka G1 Solly Makamu channel, channel leyi nga number 1 misava hinkwayo ku mi tisela swilo swa manyunyu, swilo swa xiyimo xa le henhla, hi leswi swin'wanyana swilo swa xiyimo xa le henhla hi mi tiselaka swona madyambyeni ya siku ra namuntlha. Nkarhi wa mina wa ku ni rhikhoda wu fikile, ni lava ku sungula ku rhikhoda. Khale n'wina ni mi byela na ha ri ntsongo hi sayiti ra swa vuyimbeleri ne sweswi ni popular too much. That's why na loko mo cheka ka wall ya mina ya Facebook, mi languta leswi va kha swi endleka, mi ta swi vona ku Demon xi popular too much, ma vo. Ni na loko mo cheka kwala ka YouTube, mi cheka ti-subscribers ta mina ku i tingani, mi ta swi vona ku Demon xi popular too much, ma vo. So loko ni nge se fika la ni nga fika kona, ni nge se swi tiva swilo, a ni hamba ni endla leswiya swa ku loko ni rhikhoda tinsimu so mo ni mi nyika xikombiso hi yini na swin'wana swi nga tshama swi endleka. Okay, a hi nge i risimu leriya ra ku ex ya mina swi nga tshuki swi fambela. Loko no rhikhoda risimu ro taniya, se ni lava ku mi kombisa hi xikombiso xo taniya, so ni tshikana na mhana Charlotte for example, risimu leri ri nge se huma mara ni ri rhikhodini, like ni kha ni ri tiva, maybe na lava ni va ku ni kha ni tirha na vona va kha va ri tiva, a ni vhe ni ya ri susa, a ni lavi ku a ku ni vula yena, ma vo. So mara hi ku famba ka nkarhi ne ni swi vona ku ni lose tinsimu to tala too much hi mhaka ku hleketelela ku vanhu va ta ku ni vula vona, and ni kha ni nga vuli vona. Mara loko ni ya release album, still va phika tin'wanyani tinsimu ku leri vula manimani, leri vula manimani, tin'wani va tlhela va teka va ku ti vula va lavaya a ni nga susa na tinsimu hi mhaka vona. Mi kuma ku a for sweswi ni nga mi kombisa ku ni susi ra ku ex ya mina hi ku hleketa ku va ta ku ni vula mhana Charlotte, hi ku hi hambanile. Un'wana a teka ra ku roboto yi pfarile, a ku leri vula mhana Charlotte. Mind you, ni susi leri mi a ni twa nga ku ya leri himpela va ta ku ri vula mhana Charlotte. Eyi, tintiho ta mina ti sasekile. So masiku lama loko ni rhikhoda, hambi munhu no twa nga ku risimu ri vula yena na mina, mara loko ku ri ku a ni nga vuli yena, a ni rhabi. So hi yexe na vanghana va yehe vo va nga ta ti phaka, cause tinsimu ta mina loko ti huma ku na vanhu lava va ku i yingiselela ku ni nga ti phaka rihi aka tinsimu leti. Loko ti ri 10, ivi munhu a fika ku leri a swi vulavula mina, ivi van'wana va n'wi byela ku ha mara la hi twa nga ku a vula mani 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 mani, se yi va debate ku ri ku hinkwavo ka vona ni va ni kha ni nga vuli vona, ma vo. So sweswiwani ni lava ku tlhela ni sungurisa ku rhikhoda, ni rhikhoda album ya Solly Makamu ya this year. Ti-album ta Solly Makamu liya ya xidumbu xa mukhegula a ku ri page 15, a ku ri album ya vu 15. So leya HIV Makhense i page 9, liya ya ku Gaza Boxa. Se lexi nga ta humelela sweswi ka Solly Makamu, kusukela ka leyi nga ta huma this year hi 2024, swi nge he vi kona leswiya swa ku page mani mani. Sweswi hi to yi thya vito, loko ku ri ku i mpfilumpfilu yi ta ku Solly Makamu mpfilumpfilu, loko ku ri ku i xidumbu xa mukhegula yi ta ku Solly Makamu xidumbu xa mukhegula, loko ku ri ku i jesi ra ximumu yi ta ku Solly Makamu jesi ra ximumu, yi nga ha vuli ku page 16. Letiya ta HIV Makhense ti ta sala ti kha ti famba. Okay, ku ta va na yin'we leyi nga ta vitaniwa ku HIV Makhense page 10. Hi yo yi nga ta hetelela ku va na leswaku page mani mani yi ta gina laha ka page 10. Ni twa swi nyumisa nyana ku va ku munhu i le ka page 21 mara a nga ri na ndhuma ya ku hlamarisa, ma vo. So ni avoid-a leswiya swa ku va ku G1 yi le ka volume 27, a ni swi lavi leswiya. Ni ya swi nga tswa mina hi nexe ni ti hlayela ku ya ti-album ta me 27, mara swi nga ze swi duma ku G1 yi le ka page 27, cause ti koho tintangha ta mina ti le ko page 19, ti koho tintangha ta mina ti le ko page 20, ma twisisa. So mara a vo tiveka ku fika kwalano, se swi nyanya ku endla nga ku a match loko i vula nambara ya ti-album, se vanhu va ku mara hi ku tivi, ma twisisa. So a ni lavi ku swi ni fikela leswiya. Swi nga tswa hikuva a wu ni tivi, ni ku hi mina ni nga humesa album ya ku mpfilumpfilu, a wu swi tivi no hi volume mani, handle ka lava va va ku va kha va yi landzelela vhele. So i album leyi ni nga ta endla tinsimu ta 10, a ku nge vi na ra remix, a ku nge vi na ra ku ka ri nga yimbeleliwi. So ni kha ni ringeta nyana ku cinca ti-sounds tin'wanyana ku yi sound different compared to letiya tin'wanyana ta malembe lama nga hundza, but na swi twa ku va ku nga ha ri mina. So ni ta tlhela ni vuyela ka line ya mina hi mhaka ku cinca beat a swi olovi, ma vo. Ni tsakisiwa hi byiza lebyiya bya ku i kuma ku bya chaya loko mina na chaya tilayini ti va 8, ni nga chayela vanhu va 8 swi nga twali ku hi mina ni nga chaya, na cinca maybe. Swa hlekisa nyana loko swi vula hi munhu loyi a nga tivekiki, ma vo. So vanhu lava va tivekaka vo tala va tiveka hi mhaka ku va va ri na xitayele xa vona. Mpanyasi wa swi twa ku i Mpanyasi a nga tlanga la, DJ Gift wa swi twa ku i DJ Gift a nga tlanga la, Dr Joe Shirimani wa swi twa ku i Dr Joe Shirimani va nga tlanga la, Boti Prince wa swi twa ku i Boti Prince va nga tlanga la, Boti Evans wa swi twa ku i Boti Evans va nga tlanga la, ma vo. I vanhu lava va tivekaka. Se leswiya swa ku i ku ni nga ti tlanga ti-album ti ri 18 hi tilayini ta ku hambanahambana, don't you think ku maybe hi swona swi mi endlaka ku mi va hi kha hi nga mi tivi? Mi za mi hi hlamusela kunene ku mi ma tlangatlanga tilayini. Ni tshame ni xi twa na xin'wana xi ku a humesi Solomaka mi ni tata ndzhaku ni fane ni pfala hi message. A ndzi se tshama ni twa na risimu na rin'we ra xona, a ni tivi ku a xo ba joke kumbe himpela i nqambi na. So swa loko hi vula xilo sometimes ne hi va hi kha hi xi vula out of experience, ivi se n'wina mi va mi kha mi xi vula hi mhaka ku ma ha ri ntsanana, a mi se experience vutomi. Swi kahle ku munhu a va na xitayele xa yena, ka ha nghena xinari i swi twa ku leri i risimu ra mani, a hi nandzu luwa, i rhythm, va swi vitana rhythm hi English. So ni nga twi munhu a kha ku ku vuriwa yena sweswi ni to ba loko no release album, ni release album, ivi munhu a ku vuriwa yena, ni ta n'wi ba. Loko no ti bela risimu ni ku Buluvedzi, ivi munhu a fika ku Buluvedzi hi yena, ni ta n'wi ba, because ni gcina ni karhala ku vulavula, ma vo, ene swi endlisa nyana swin'wanyana. So sweswiwani ni lava ku tlhelela ni ya endla album ya mina ya 2024 ya Solly Makamu. Ni ta tivisa vito ra yona ku yi ta va yi ri mani, and then xin'wana ni nga ta xi endla, ni nge a ku sunguleni loko ni heta ku record a ni tsala tinsimu ka Facebook, ku ta va ku ri na leti before ni humesa back cover, ivi vanhu va kha va ti vona. Loko se ni ya humesa back cover, no humesela ku va kota ku vona ku design yi njhani and so forth. So mara sweswiwani i ya i. Ni nge hi tsali, ni ta za ni ya humesa back cover maybe 2 days before album yi huma. Vanhu va ku tala va ni fonela va ku hi ku voni, hi voni performance ya wena ya ka Swinsolo i kha yi performa, yo cinca vacini na yo hlongola vacini na. Van'wani va fonela vacini va lava va a va ri kona, xo ni hlongola G1 i sweswo swa ku taniya. Loko u kha u perform-ela vanhu va xisati ne, I think hi leswi nga endla ku tinqambi to tala ta khale ti va ti ri na vavasati vo tala ne. Ku na swirhalanganyi swo tala mi hlanganaka na swona aka vanhu va xisati ne le ti-warehouse. Ni tsundzuka warehouse yin'wanyana a ni tirha ka yona hala Long Meadow, va nga za va ku a va ha tholi vavasati hi mhaka ya ku va kha va hlangana na ti-problem ta vanhu va xisati. Swi tele ngopfu swilo swi nga endlaku ku munhu wa xisati a nga ha vi kona ebendeni. For example, loko o tekiwa Hammanskraal, hi nge n'wi vuyisi hi ku hi na gigi a Jan River, vuya hi ta perform and then after gigi hi ta tlhelela a Hammanskraal. So a ko va na ku hlongoriwa ka vanhu, i timhaka ta ti-distance ti hi endlaku ku ri se hi nga ha tikumi hi ri ndhawu yin'we. Hi swin'wana swa leswi na le ka Mafenya Brothers swi nga nghenelela. So mi nga ze mi ku ni kwatele vacini ni va hlongola hinkwavo. Loko a ni kwatile vacini ni nga ha va lavi, a ni nga ta tlhela ni nghenisa van'wanyani, a ni to ni tirha ni ri nexe hi ndlela yaleyo. So mara lexi endlaku i mhaka ya ku mi nga ha va voni lava va khale, i mhaka swa ku fana na sweswo swa ku munhu wa tekiwa, ene munhu wa tekiwa a tekiwa a kule hi ndlela yaleyo, na swin'wana sweswi nga tshukaka swi nghenelelini a bendini. Ni tshemba ku ni hlamule kahle. Loko mi nga hlamulekangi, swi ri mimbara, because ni swi veki hi ndlela ya kahle ya ku sasa. So ya i xitiviso lexi a ni ri na xona. Gigi ya ka Mbalati yi on, tanani ta hi seketela. Tinqambi ta xiyimo xa le henhla ti ta va ti ri kona, i Matutu vana va Ntavasi. Tanani mi ta hi seketela. Ku nghena i mahala, ku dya i mahala, ku vona i mahala, mara laha ka swakudya swi ya hi ku swi ta va swa ha ri kona na. So nampundzu a hi ta tsakela ngopfu ku va ku ri lava va nga rhambiwa, and then va nga rhambiwa hi makhadi, and then namadyambu mi nga khitikana mi ta vona tinqambi ta n'wina, mi hi seketela. So yeah, i switiviso leswi a ni ri na swona. Hi le ka G1 Solly Makamu channel, channel leyi nga number one misava hinkwayo ku mi tisela swilo swa xiyimo xa le henhla. Ni lava ku hamba ni endla leswa swa ku loko ni ya somewhere, like ni hamba, loko no ka ni nga fambi ni ri nexe, ni ta hamba ni xuta ti-video ni mi komba ku ni le kwihi, ku endleka yini. Mara loko ni fambe ni ri nexe, swa ni lolohisa ku leswiya swa ku ni tshama ni ti xuta ni kha ni famba, like ni gagadeli phone ni lo a ni swi lavi leswiya swa ku taniya. So ni ta xuta loko ni ri na vanhu va ku va ta kota ku ni xuta na mina and so forth. Na tsakisiwa hi tintiho ta mina xem, ta ha ri the way, ende swo endla va ku ti endliwe na leswiya swa ti-buff and shine, ku ri ku ti normal. So yeah, loko ku ri na swin'wanyana ni ta va ni kha ni mi tivisa kwala channeleni. Mara xitiviso xa nkoka i ku na ku release album hi le ku ya mo ni nga swi vuli, because ku na vanhu lava va ku wihi, hi kombe ku acta na n'wina, ni kombe mi ni faka. Loko i ku hi lava ku humesa xitori, ni kombe mi ni faka, se ha ta humesa lava mani? Loko hinkwenu hi hetelela hi ri ka Mafenya Brothers, swi wrong. Mara hi ya Mafenya Brothers in Action 13, Mafenya Brothers Reunion in Action 13, Mafenya Brothers Reunion in Action 13 yi le ku teni. A ni hleketa loko ku ri na swin'wana ni nga swi rivala, swi languteka nga ku a ni rivalangi nchumu. Fine. I'll do it myself. Ntokoto Studios. Home of technology. I will look for you. I will find you. And I will kill you.